إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah, waktu ini na tumagna' in programa laung ta sin Markaz Tahsilil Ilm, ha pag nakuraan laung ta sin guru natu' mulia, minyari bihaun nakahadir kātu'niyu ha waktu ini, tumagna' sila sin programa nila, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Fahad Haris, in siya ini na matarrang da isab kaingatan sin kamu katan, in siya nakatangbus sin pangadji' niya ha Jami'ah Al-Islamiyah Madinah Al-Munawwarah, ha Kulliyah Ash-Shariah. Na biya' yaun, yari siya, laung ta tumagna' sin programa sin sila, insya Allah ta'ala. Damikkiyan in siya ini da isab, laung ta ini, faculty member da isab sin Ma'had Moro Al-Islami. Insya Allah, na damikkiyan member da isab sin, laung ta sin ini Ulama Council of Zamboanga Peninsula. Na, insya Allah subhanahu wa ta'ala, waktu ini, tumagna' siya sin mawdu' laung ta, amuin usulan tu laung niya. Al-usul al-thalath. Na, insya Allah ta'ala, tungud pa parkala' panawhid, insya Allah na dumungug kitaniyu marayaw supaya makahasil kitaniyu sin pangadjian sarta' panumtum ini hitukbal niya kātu'niyu insya Allah subhanahu wa ta'ala. Di' na aku magpalugay, hitukbal ku in guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Fahad Haris, فليتفضل سيادته مشكورا. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kataw-taymanghuran, puas kasanglit pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban pamudji kaniya, salawat iban salam ha Nabi pilihan Muhammad ibn Abdillah alayhi salatu wassalam. Dan in katan nundang karabat niya, lamud na in liud niya sambil pa adlaw kiyamat. Magsukul tuud pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha katan ni'mat dihil niya kātu'niyu. Labi awla na tuud amuin ni'mat pag-agama dayn di ha hula' sin kitaniyu. Piyaluhay sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu katan in pagpangadji'. Magsukul pa manga kamaasan timuku ha programa ini, labi awla na kan Pak Tuan Zakaria Muhammad, hafidhahullahu ta'ala, iban na sin katan kaguruhan kamaasan namu', amuin nanukuhi sin programa ini, mura-murahan patattapun sin Allahu Ta'ala in kabuhi' natu' ha lawm agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' bang niya man pahabaun ha lawm pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Labi awla na isab, iban na magsukul da isab kami pa manga kataw-taymanghuran, di' magbati' laul, di' muurul-urul ha programa sin Nidaul Islam. Na jari niya manga kataw-taymanghuran, in kitaniyu dayn di ha tiranan ini, ha station, magpangadji'. Usalun sin kitaniyu in waktu iban sin manga ni'mat biyus kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in pangadjiun sin kitaniyu dum ini, amuna in pagtawagun Kitab Al-Usul Al-Thalatha, Kitab Al-Usul Al-Thalatha. Bi'idhnillahi ta'ala, in pag-lecture sin kitaniyu dayn di ha ini, continue sambil maubus in kitab. Hisiyu-siyu dayn kaniyu mabaya' kumita' atawa kumawa' sin copy sin kitab. Amuin manga kamuliran mabaya' sila manga minsan da kuman bini programa. Na katuman kamu pa tampat namu' yadtu, mampang pa Nama Drive, libre da in kitab hipagdihil. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jari niya manga kataw-taymanghuran, in kitab Al-Usul Al-Thalatha, Al-Usul Al-Thalatha, biyaktu li Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala At-Tamimi. In kitab yaun, maupu', upu'-upu' da siya, sagawa' maghajat katan in Muslim pangadjiun, sabab mayta' in kaupuan, amuna in pangadjian hitukbal niya yaun ha lawm sin kitab yaun, amuna in pangasubu sin malaikat kātu'niyu katan ha lawm sin kubul. Amu in من ربك وما دينك ومن نبيك. Amu yaun in pangasubu sin malaikat ha lawm sin kubul. Hisiyu in Tuhan mu, unu in agama mu, iban hisiyu in nabi mu. Na hangkan sabab hajat tuud kitaniyu mangadji' pa tawhid. Dayn ha sabab niya piyapanjari kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in kitab, bang ta biya' manga ukabun in pangadjian ha lawm niya, in kahupuan niya lima ra in pangadjian. Hikaisa niya, المسائل الأربع. Ini ikaruwa, المسائل الثلاث. Ini ikatu, أهمية دراسة التوحيد. Ini ikaupat, شرح الأصول الثلاثة. Ini ikalima, الخاتمة. Amu yaun in luun sin kitab الأصول الثلاثة. Tagnaan natu' biya' manga sabbutun, lilayun, kawaun ta in manga lilayan yaun dayn ha manga kaguruhan sin kitaniyu, iban lilayan sin manga kaulamaan. يقول المؤلف رحمه الله تعالى، بسم الله الرحمن الرحيم. Tiyagnaan niya in kitab niya yaun sin Bismillahirrahmanirrahim. In manga kaulamaan, magtagna' sila sin pagbaktul nila sin Bismillahirrahmanirrahim, awn sabab. Hikaisa sabab, تأسيا بالكتاب العزيز. Hikaisa sabab, hangkan in manga kaulamaan magtagna' sin biya' manga baktulan nila sin Bismillahirrahmanirrahim, in yaun pag-upi ha Qur'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in kaibanan Qur'an, atawa in Qur'an, bang ta ukabun, in kakitaan ta ha Suratul Fatiha, Bismillahirrahmanirrahim. Na, imupi manga kaulamaan, imupi in Shaykh rahimahullahu ta'ala ha Qur'an mahamulliya, sabab in Qur'an mahamulliya kalam sin Allahu Ta'ala, tiyagnaan sin Bismillahirrahmanirrahim. Dayn ha manga sabab hikaruwa, تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم بل للأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Ini karuwa sabab hangkan in manga kaulamaan magtagna' sin Bismillahirrahmanirrahim ha manga kakitab-kitaban nila pag-upi ha Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam, iban pag-upi ha kanabihan iban manga karasulan. Biya' na sin kiyabayta', in kaunahan sin Nabi alayhi salatu wassalam bang siya magparasulat, karna' abi-abihun in manga manusiya' pa agama Islam, tagnaan niya sin Bismillahirrahmanirrahim. كما جاء في الحديث, amu in siyulat sin Nabi alayhi salatu wassalam, laung niya, بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم. Amu in sulat piyara niya madtu pa Heraclius. Amu in king sin Rum ha waktu yadtu, tiyagnaan sin Nabi alayhi salatu wassalam in sulat niya sin Bismillahirrahmanirrahim. Damikkiyan niya awn pa manga kanabihan biyangkil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala Qur'an mahamulliya nakauna yadtu. Bang sila magpara sin manga kasulat-sulatan nila, tagnaan nila sin Bismillahirrahmanirrahim. Biya' na sin nabangkil sin Allahu Ta'ala kissa hi Sulaiman alayhi salatu wassalam, amu in nagpara man siya sulat madtu pa pa Yaman, ha waktu yadtu, laung niya, إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. In sulat yaun dayn kan Sulaiman, tiyagnaan sin Bismillahirrahmanirrahim. Ikatu sabab manga kataw-taymanghuran, hangkan in manga kaulamaan tumagna' sin Bismillahirrahmanirrahim, تبركا وتيمنا بالبداء بالبسملة. Dumawhat sin barakat. Amuna sadja laung sin kaibanan ulama, amu in hadith, كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بالبسملة atawa الحمدلة فهو أقطع. In katan parakala' di' tagnaan sin bismillah, na in parakala' yan kulang in barakat niya. Sa' laung sin manga kaibanan ulama, in hadith yaun daif kunu'. Amu yadtu, tu na in sabab nasabbut ta. Ikaupat sabab, in Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, nag-iqtida siya ha manga ulama salaf. Iyupihan niya sadja in manga kaulamaan nakauna dayn kaniya. Bang ta kitaun in manga kaulamaan nagbaktul nakauna yadtu, tagnaan nila in kitab nila sin Bismillahirrahmanirrahim, biya' na Sahih Bukhari, Sahih Muslim, wa ghayruhuma. Tiyagnaan nila in kitab nila sin Bismillahirrahmanirrahim. Amu yadtu in sabab, hangkan in manga kaulamaan magtagna' sin pagbaktul nila sin Bismillahirrahmanirrahim, ha upat sabab nabangkil ta. يقول: اعلم رحمك الله. In muallif rahimahullah, dayn di ha kitab niya Al-Usul Thalatha, nakatu niya piyangayuan duwaa in katan makabassa sin kitab niya, atawa makarungug sin kitab niya yaun, atawa manuntut ilmu' sin kitab niya yaun. In lapal sin اعلم رحمك الله, ini amu manunjuki pa manga sila ulama nagdara sila rahmat pa manga ummat sin Nabi alayhi salatu wassalam, لأن ديننا مبني على الرحمة. Sabab in agama natu' manga ummat Islam, timitindug siya, ini nagdara ulung. Piyatindug siya sabab sin ulung. Hangkan sa laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wayruun dugaing maksud kapara kaymu, malaingkan in ikaw yan rahmat. Ulung pa katan alam amuin makhluk. Pa katan piyapanjari. Nalangkum sin rahmat sin Nabi alayhi salatu wassalam sambil pa binatang. Hangkan sa sipat sin Allahu Ta'ala, ha hinapusan Suratut Tawbah, قال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Hambuuk riwayat, qira'a أنفسكم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم atawa أنفسكم. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Amu in maksud. بالمؤمنين رءوف رحيم. In Nabi alayhi salatu wassalam nakalandu' in ulung niya pa manga bariman ummat niya. Na in lapal sin Shaykh rahimahullah, اعلم رحمك الله. Ingat kaw. In lapal i'lam, manga ummat Islam, apabila in manga ulama umusal sin lapal i'lam, fi'lul amr, na biya' sin sakaula-ula saddiya kaw, tanam kaw, sabab in bangkilun kaymu pag-ubus ini parakala' dakula'. Na in yaun nalangkum niya in ulung sin alim yaun pa manga kamuliran, sarta' ini piyangayuan kaw duwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. اعلم رحمك الله. Ingat kaw, kiyaulungan kaw sin Allahu Ta'ala, yampun in pardusahan mu. In lapal ini, i'lam, bukun ini ba'gu. Kiyawa' niya dayn ha kitab sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban ha sunnat sin Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Hangkan sa in Nabi alayhi salatu wassalam, pakabassa ta hadith niya, واعلم لو أن الأمة, kita' mu, mag-usal in Nabi alayhi salatu wassalam. Na, laung niya, أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Amu ini in panagnaan luun sin kitab Al-Usul Al-Thalatha. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Ingat kaw laung niya, ya kaw murid mangadji', ya kaw taymanghud ku Muslim, yampun sin Allahu Ta'ala in pardusahan mu, iban kiyaulungan niya kaw. أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Wajib katu'taniyu katan mangadji' sin upat mas'ala. In masail jam' mas'ala. Al-masail wad dalail. In kitab sin musannif rahimahullah bang ta dungdungan katan, dayn naman ha kitab niya fiqhi. Biya' na sin shurutus salah, adabul mashi ila salat. Ha kitab niya Al-Usul Thalatha, Al-Qawaid Arba', Nawaqid Al-Islam, Kitab At-Tawhid, Masail Jahiliya, Kashf Shubuhat. In katan amu in kakitab-kitab akan bakas biyaktul niya. Wayruun dayng ha manga mas'ala, wayruun dayng ha manga hukuman sabbutun niya malaingkan maqrunatun bid dalil. Piyapaagaran niya sadja dalil, لأن العلم معرفة الحق بدليله. Sabab in mattan ilmu' pagngānan, umingat kaw sin hukuman, iban sin dalil niya. Bang in ilmu' piyaguwa' kaymu yan wayruun na dalil niya, di' na siya kangānan ilmu'. Na amu yan, laung niya, اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Ingat kaw laung niya, kiyaulungan kaw sin Allahu Ta'ala, iban iyampun sin Allahu Ta'ala in pardusahan mu, wajib kātu'niyu umingat sin upat mas'ala, upat hukuman. الأولى العلم. Ikaisa niya, الأولى العلم. وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة الإسلام بالأدلة. Amu yaun in panagnaan, mas'alatul ula, al-ilm. Sabab manga ummat Islam, in ilmu', ha tungud sin pagtuntut kaniya, nabahagi' in ilmu' tuntutun sin kitaniyu, in hukuman niya pa duwa. Awn pagtawagun sin manga ulama fardu, wajibul aini, iban sin wajibul kifai. Awn ilmu' pangadjiun sin kitaniyu fardu ain. Bima'na in tiyap-tiyap siyulagan dayng ha manga Muslim wajib kanila humati magmaingat ha parakala' yaun. Biya' na sin siyabbut sin muallif rahimahullahu ta'ala ini. Ini karuwa ilmu' amuin fardu kifaya. Bima'na bang awn na nangadji' dayng ha manga Muslim sin hukuman yaun, di' na magdusa in kaibanan, biya' na sin mangadji' sin manga usulul fiqh, qawaid fiqhiyya, ilmu' nahu, ilmu' tafsir, mustalah al-hadith. In yaun bang awn na nangadji' kaniya, di' na magdusa in kaibanan amuin wayruun nakatuntut sin ilmu' yaun. Sa' adapun in siyabbut kaymu sin muallif, wajib ini katan, kātu'niyu fardu ain, ha sabda sin Nabi alayhi salatu wassalam, طلب العلم فريضة على كل مسلم. In pagtuntut ilmu', wajib ha katan Muslim. Amu yadtu in bayta' kātu'niyu sin Nabi natu' Muhammadun alayhi salatu wassalam. Unu in maksud sin musannif rahimahullah, amu in al-ilm ini, amu in al-usul thalatha. Ma'rifatullah, magmaingat bang hisiyu in Tuhan mu, Allah, ومعرفة دين نبيه, umingat kaw bang hisiyu in Nabi mu, ومعرفة الإسلام بالأدلة, iban ingatun mu in agama mu, sarta' iban sin kadalil-dalilan niya. Amu yadtu in panagnaan manga kataw-taymanghuran. Bima'na al-usul thalatha. Amu in pangasubu ha lawm sin kubul, من ربك وما دينك ومن نبيك. الثانية، العمل به. Ini karuwa, amu ini karuwa tungud sin mas'ala yadtu, upat mas'ala hikaruwa, العمل به. Sabab, ubus mu man mangadji', subay mu anggawtaan in ilmu' mu. الذي يعمل بلا علم ففيه شبه بالنصارى. Sabab in Muslim, maghinang na sadja amal ibadat, di' manghati sin agama niya, di' siya magmaingat sin agama niya, na in kakahinang niya yaun simingud pa kakahinang sin manga Nasraniya. In tagapanghati isab di' magbaugbug sin ilmu' nila, amu in piyawajib kanila sin Allahu Ta'ala yaun, di' nila baugbugan, na ففيه شبه باليهود. ولهذا جاء عن بعض السلف قال: من فسد من علمائنا ففيه شبه باليهود، ومن فسد من عبادنا ففيه شبه بالنصارى. Laung sin kaibanan ulama salaf, hisiyu in nagkangi' dayn ha manga ulama ini, di' magbaugbug sin ilmu' kaingatan nila, na in kakahinang nila in simingud pa manga Yahudi. ومن فسد من عبادنا ففيه شبه بالنصارى. Hisiyu in biya' manga magtag-ipun na sadja dayn ha manga ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' sila manghati sin agama nila, na in kakahinang nila yaun, simingud pa manga sila Nasrani. Na dayn ha sabab yan, ya kaw taymanghud ku mulia, in tiyap-tiyap Muslim magpatilibun ha duwa tiranan yaun. Sa kahaba' kaw sumambahayang mamassa kaw Suratul Fatiha, in pangayu' mu pa Allahu Ta'ala, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, patattapa aku duun ha dan mabuntul. Agama sin kanabihan, agama sin Nabi alayhi salatu wassalam, agama amuin bunnal, patattapun kaw ha lawm hidayat sin Allahu Ta'ala. Ubus laung mu, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Iban, palayua aku dayn ha manga sila manusiya' maghdub, piyagmulkaan sin Allahu Ta'ala, amu in manga Yahudi. Kaingatan nila in kasabunnalan, awn panghati nila, sa' wayruun nila biyugbugan in ilmu' nila. قال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. In manga Yahudi, kaingatan nila in hakikat sin Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam, sagawa' wayruun nila iyagad in kabayaan sin Nabi alayhi salatu wassalam, parahal taga sila panghati. Na magpatilibun in Muslim ha duwa tiranan ini. Ayaw kaw magad ha tiranan sin manga Nasraniya. In tiranan sin manga Nasraniya, di' mangadji' sin kasabunnalan. Di' mangadji' sin ilmu'. Hangkan hisiyu-siyu dayn ha manga ummat ini magpuspus na sadja mag-ibadat, di' umingat sin kasabunnalan, di' manghati sin ilmu', amu in piyawajib kaniya sin Allahu Ta'ala, in kakahinang niya yaun simungud pa manga sila Nasraniya. In damikkiyan niya, in tau isab taga panghati, di' mag-anggawta' sin ilmu' niya, ففيه شبه باليهود. Na in kakahinang nila yaun, imanggil pa kakahinang sin manga Yahudi. الثالثة، الدعوة إليه. Ini kaupat, ay, ini katu mas'ala, amu in arba'u masail, الدعوة إليه. Bang kaw bakas na ini nangadji', taga panghati na kaw, nag-anggawta' na kaw sin ilmu' mu, wajib mu pasampayun in ilmu'. Sabab in agama ini amanat kātu'niyu katan manga ummat Islam. Amanat biyutang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, labi awla na pa manga sila taga panghati. In taga panghati, di' nila bukisan in kasabunnalan, sila na yan in liyaanat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. Ini amu in manga sila, hitapuk nila in kasabunnalan, kaingatan nila in kasabunnalan. Sakali di' nila hipamayta', na أولئك يلعنهم الله, in sila yan, la'natun sin Allahu Ta'ala. Iban sin malaikat, iban sin katan manglala'na. Na wajib ha manga sila, kiyarihilan sin Allahu Ta'ala panghati, rijjikian sin Allahu Ta'ala pamaham agama Islam, subay nila pasampayun in kaingatan nila yaun. Ha supaya sila di' masukut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw kiyamat. Sabab, biya' yan in kabayaan sin Nabi alayhi salatu wassalam kātu'niyu. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. In kabayaan sin Nabi alayhi salatu wassalam ha ummat niya magpasampay sin ilmu'. Na bang awn na panghati mu pa kaw magpasampay. Sabab di' manjari magda'wa in tau wayruun panghati. Hangkan biyutangan sin manga ulama sarat in pagda'wa ini. Laung nila ikaisa niya sarat sin pagda'wa, al-ikhlas. Subay in magda'wa, in tiyap-tiyap manawag-tawag pa agama Islam, nagdara siya sin kaikhlas karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bukun amuin karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in hinangun niya sa' awn iyangut niya. Amuin awn iyangut niya tutungbasan ha manusiya'. In ikhlas magda'wa subay karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' na siya umangut pa sin tutungbasan dayn ha manga ipun atawa manusiya' piyapanjari sin Allahu Ta'ala biya' sin kaniya. Amu yadtu in panagnaan sarat subay siya ikhlas, tulus ikhlas in pagda'wa niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini karuwa, al-ilm. Subay awn ilmu' niya. Sabab in magda'wa wayruun ilmu', di' siya makahalulay. Iban in manga sila masub magda'wa wayruun ilmu', di' ra sila tumatas. Sabab in magda'wa wayruun ilmu', di' ra siya lumugay, wayruun da hikarihil niya manga manusiya'. Bang ibarat magkuan niya maglutu', wayruun lutu' niya, na di' ra siya tumatas. Hangkan piyauna tuud sin manga kaulamaan, ini in subay mangadji' na amuna ampa magda'wa. Sabab manga ummat Islam, hisiyu-siyu in magda'wa wayruun panghati niya, wayruun pangirab niya agama Islam, na mataud in kangīan mahinang na dayn sin karayawan. Na biya' sin masa natu' bihaun. Ini in kaibanan dayn kanila, amuin bukun sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hinangun nila sunnat. Iyadhan billah, ini laung dakula'. Sabab wayruun na sunnat, amura in sunnat sin Nabi natu' Muhammadun alayhi salatu wassalam. Al-ilm, na in ilmu' ini, subay paunahun sin manga sila katan manawag-tawag pa agama Islam. In manga sila maus magda'wa, maus gumuwa' magda'wa wayruun ilmu' nila, hangkaray da kalupahan sin manga manusiya' in ngan nila. Pila dayn ha manga manusiya' biyansag maingat. Sakali nalawa' na sadja, biya' sin natunaw na sadja, amuin pagtunaw sin asin apabila hibutang pa tubig, sambil pa adlaw yan di' na pagsabbutun sin kaibanan, sabab mayta' wayruun da ilmu' hikarihil nila ha manga manusiya'. Ini ikatu sarat sin pagda'wa, amuna in pagtawagun nila al-hikmah. وضع شيء في موضعها. In hikmat pagngānan, hibutang mu in tiyap-tiyap ha bubutangan niya. Sabab, dayn duun na ini, bukun in hikmat pagtawagun amu in mahanunut. In hati sin hikmat hibutang mu siya ha bubutangan niya. Huun. Bichara kaw sin kasabunnalan, minsan pa awn nag-ama kaymu. Sabab bang mag-ingatan, magbichara, di' na kasapawan, di' na kalabihan in panghu' natu', Muhammadun alayhi salatu wassalam, magdayawan bichara. Maglingkatan amu in himumungan sagawa' ha waktu man siya nagpasampay sin kasabunnalan, mismu na in amaun niya amu in biya' manga panagnaan naninggad kaniya. Na biya' diin da kuman hatta kuman biya' kātu'niyu ini. Na لست عليهم بمصيطر. In kātu' magpasampay na sadja. Ini kaupat sarat sin pagda'wa, معرفة حال المدعو. Subay ingatun mu in kahalan sin tau piyasampayan mu, atawa subay mu kaingatan in kawman pasampayan mu. Pasampayan mu, adakala in mara mu mag-alup tau taga panghati, in tau yan, damikkiyan niya awn waktu tau jahil, awn waktu tau biya' manga nakura', di' yadtu magsibu'-sibu' in biya' manga kahalan nila yadtu, hangkan subay ingatun da isab sin manga sila da'i, amu in manga ngabi-ngabi pa agama Islam, in kahalan sin manga tau piyapasampayan nila yaun. Na in sarat yaun manga ummat Islam, kiyawa' sin manga ulama, ha parman sin Allahu Ta'ala. Amuna in قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Pamungan kanila ya Nabi Muhammad, هذه سبيلي, in ini tariqati. Amu in dan ku, tiranan ku, pagpasampay. أدعو إلى الله, magpasampay. إلى الله يدل على الإخلاص. Ini yaun manunjuki pa kaikhlas bang kaw manawag-tawag, subay ikhlas karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة، على العلم والهدى. Ini yaun manunjuki bang magda'wa subay awn ilmu'. Na, nakampung niya dayn di ini in ilmu', amu in umingat kaw bang unu in kahalan sin manga manusiya' piyasampayan mu. Damikkiyan na sabar. Naam. Subay yadtu awn kasabar mu bang kaw magda'wa sabab mataud manglagi'-lagi', mataud mangudju'-ngudju', mataud mangbaba'-baba', maghajat yaun amu in magsabar, pahabaun in pagsabar, hangkan ha masa sin Nabi alayhi salatu wassalam, yudju'-udju' man in Nabi alayhi salatu wassalam, laung niya, فقد أوذي موسى أكثر من هذا فصبر. Laung niya, tartantu tuud hi Musa, bakas piyuhinga, yudju'-udju' labi dayn sin hayan, sagawa' nagsabar da siya. Amu yadtu ini karuwa mas'ala, ay ini katu mas'ala, الدعوة إليه. Subay kaw magpasampay sin ilmu' kaingatan mu. Ini kaupat, الصبر على الأذى فيه, subay awn kasabar, magsabar. Sa' in maksud sin musannif rahimahullah, in maksud niya yaun magsabar na kaw manuntut ilmu', karna' in tau, in murid, mangadji', di' makasabar, di' makatuntut ilmu'. Biya' sin kamatauran maap tabiya', manga kamuliran bihaun, magpinda-pinda sadja madrasa. Di' minsan makasabar, hangka jam da pa 2 jam. Biya' diin in kadawhat mu sin ilmu', in ilmu' mabuggat. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Maghajat siya pa waktu, maghajat maglingkud iban sin guru. Mismu na hi Musa alayhi salatu wassalam, كما أخرجه البخاري. Ha waktu man siya yasubu, laung niya sin manusiya' maingat ha jaman ini, laung niya di' ku kaingatan. Na piyakadtu siya sin Allah Ta'ala pa Khadir, didtu siya nangadji'. Na manunjuki in ilmu' ini maghajat siya pa waktu, manga ummat Islam, maghajat siya pa kasabar. Na in musannif rahimahullah, in maksud niya, papagsabarun kita magtuntut ilmu', hikaruwa papagsabarun kita magbugbug sin ilmu', ini katu, subay kita magsabar ha pagda'wa. Sa' laung sin manga ulama, in pagsabar thalatha, in pagsabar, الصبر ثلاثة أنواع. In pagsabar tungka jinis. Hikaisa niya الصبر على طاعة الله. Hikaisa pagsabar, subay kaw magsabar ha katan piyawajib kaymu sin Allahu Ta'ala. Magsabar kaw ha pagtaat pa Allahu Ta'ala, biya' na sin sambahayang lima waktu, pagpuasa, paghajji, pagzakat, pagtuntut ilmu'. In yaun maghajat pa kasabar. Subay kaw magsabar. Sabab diyakan sin Allahu Ta'ala kaymu. Unu mamarahi na didtu? Di'. Ini karuwa jinisan sin pagsabar, الصبر عن معصية الله. Subay da isab kaw magsabar ha katan hiyaram kaymu sin Allahu Ta'ala. Biya' na sin hiyaram kaymu sin Allahu Ta'ala in pagzina, in paggandariba, in pagshirik, in katan yadtu subay mu tagahan, subay mu sabaran, di' kaw huminang. Ini katu' pagsabar, الصبر على أقدار الله المؤلمة. Subay mu sabaran in unu-unu na piyaratung kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga panandas. Na jari ini manga ummat Islam, bang mu piyangadji' in upat mas'ala ini, العلم، العمل به، الدعوة إليه، الصبر على الأذى فيه, unu in biya' manga prize atawa tutungbasan hirihil kaymu sin Allahu Ta'ala. In jawab niya بإذن الله تبارك وتعالى, makajawab kaw sin pangasubu kaymu sin duwa malaikat ha lawm sin kubul mu. قال تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Makajawab kaw sin pasualan kaymu sin malaikat bang kaw nag-anggawta', bang kaw nangadji', nag-anggawta' sin ilmu' mu, pag'ubus nagda'wa, nagsabar, بإذن الله تبارك وتعالى, makajawab kaw sin pangasubu kaymu sin malaikat ha lawm sin kubul mu, bang man kitaniyu lappasan sin Allahu Ta'ala sin amuin siksa' ha lawm sin kubul yaun, manga ummat Islam. Na jari niya, in musannif rahimahullah laung niya, والدليل قوله تعالى. In dalil laung niya, ha upat mas'ala yadtu, قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Amu yadtu in dayng ha manga dalil manunjuki wajib ingatun in upat parakala' yaun. Hangkan tiyawag sin manga ulama in pagtawag yaun sin upat mas'ala yaun, amu in pagtawagun nila jihadun nafs. Na patubtubun ta na sadja didtu bi'idhnillahi azza wa jal. Kalu-kalu bi'idhnillah man kamu magsumuwat iranan, bi'idhnillah kalu in makuntin programa natu' ini, sa kahaba' ba ini dum. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وإلى اللقاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na kiyatagnaan laung ta in programa sin ini Markaz Tahsilil Ilm, insya Allah. Biya' na sin akin yadtu, amu in kahaba'-kahaba' laung ta dumatung in waktu ini. Awn pa dayn ha manga kaguruhan nila, laung ta ini da isab makarihil dayn di ha ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mura-murahan, nakakawa' kamu didtu hadtu pangadjian, sarta' amu in patumtum ha manga sila awn asal puunan niya, insya Allah. Amu in supaya humugut duun ha lawm sin daghal sin kitaniyu, in manga yadtu. Na mura-murahan na magmumpaat kātu'niyu in manga hinang natu' ini, insya Allah. Pangayuun natu' pa Allah subhanahu wa ta'ala, amu in mahinang dayn ha manga puunan sin kitaniyu lutuanan dahun pa hadarat niya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ipasampay namu' in kasi-lasa pa katan, imaalup kamu ha waktu ini, sibu' da ha lawman sin hula' natu' ini sampay makaguwa', madtu pa hula' Malayu, hula' Arab, hula' Islam, in manga kataw-taymanghuran yan sila simusugpat kātu'niyu ha programa natu' ini, insya Allah. Salam duwaa kaniyu katan manga kataw-taymanghuran. Damikkiyan in manga sila, amuin wala' namutasi sin parkala' ini, amuin masi-masi simusugpat, karna' mabaya' sila sin makalamud sin kalagguan dayn ha manga dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na mura-murahan amuin tumutug in manga yadtu, iban bang awn pa mabaya' laung ta ini lumamud, na masi-masi in kami ini na magpasampay hadja sin amanat sin kamu katan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukbal namu' da isab in pagsukur pa manga sila amuin dayn ha panagnaan yadtu wala' namutasi, labi-labi na tuud in manga sila nagpuunan hangkan nahinang in pakaradjaan ini dayn kanila. Allahu Ta'ala na in biya' manga tumungbas kaniyu, di' da kami makatungbas. Allahu Ta'ala ra sabab sibu'-sibu' kitaniyu ini humahajat sin karayawan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Shaykh, in programa sin kita, laung ta, hisiyu-siyu in biya' manga nagdihil pangadjian, laung ta siya da isab in magkhatam iban duwaa. Insya Allah, madtu ngiyanan namu' sunnat sin programa natu', insya Allah, ibalik ku kaymu in. ini microphone. فليتفضل. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا لا تجعل فينا ولا معنا شقيا أو محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بارك لنا في حياتنا وفي أوقاتنا وفي أهلينا ووالدينا. اللهم بلغنا رمضان وارزقنا صيامه وقيامه وتلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في حياتنا وأوقاتنا وفي أوقاتنا وفي أعمارنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين. اللهم بارك في برنامجنا هذا واجعله لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.